Biznes się kulo. No i co mogę powiedzieć? 2 kilobitów na sekundę. Dziękuję pięknie Ferbozu. Range'a do... To było tak dawno, ja tego Wiedźmina tak dawno... Łapieruna, Siwencusz, wiele żeś mi do piądzów. Mije gańba. Łojo, dziękuję pięknie, patrzcie normalnie. I tutaj, i 4,90 jeszcze. Panie, co się tam... Nie tak nie tak gibko. Pięknie dziękuję. Trolczewski. Adam wam. O, targo moje trzewia. Zjedz kaktusa. Ja od razu... Wiela! Helena! Mam herzschlag! 900 zł! Już prawie uzbierał! Ja nie wierzę, co ja widzę! Rosyjski oligarcha! Dobra, mogę ciulą pompki. Dajcie mi 2 minuty. Troski jak Krzysztof Krawczyk. Tak! Ha! O, Bożyczku! O, tak to będzie mniej więcej. Halo, halo, czy mnie słyszycie? Chyba mnie słyszycie. Nie wiem jak to zrobić, żeby to było tak wszystko jakoś widać. To jest normalnie szaleństwo. Liczcie mi ja będę liczył, wy liczcie ze mną. Ale bez oszustw. Będę ciulał aż nie padnę. Dobra. Czyli 10, ja zgadza się. Dobra, uwaga. Jada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, zaraz umra. 11, 12, 13, umieram. 14, 15, 16. Dzwońcie po pogotowie. Mam cardiac arrest. Nie mogę już. I tak to wyglądało. Performance by me.